Waray ka plastic? May sukli pa ako, ano? Ha? May sukli pa. Ano? May sukli pa ako. May-ada pa. Salamat. Sakto ni katulugan, pero di kabisado. Talagsa la ako man. Ay, pagpasensyahan na muna ako, mga kawaray. Kay di ako kabisado an Catbalogan City, Samar. Yana la ako masyada. Maupay na ngay-an nganhi ha Catbalogan. May-ada na pamasyadahan nga maupay nga view. Maupay nga aga, mga kawaray. Adi kita yana ha Catbalogan City. Bumiyahe kita tikang ha Motiong, mga 25 minutos siguro an biyahe naton. Yana, adi kita ha Catbalogan para pumalit hin aton mga kailangan nga paraliton. Maglibot-libot gihapon kita. Amo ini it amon city, Catbalogan City, Samar. Sige, mga kawaray. Catbalogan City kita yana, mga waray. Magwawaray kita kay anhi man kita Samar. Damo an tawo dinhi. Mabiyahe siguro la. It mga sarakyan dinhi, mga padyak ha, kun ha Manila, padyak, kun didi ha Catbalogan, tricycle. Catbalogan City, Samar. Amo ini iton city namon. Sentro hiton Western Samar. Western Samar, Western Visayas. Ito man, damo it mga salakyan dinhi. Shout out hiton mga taga-Catbalogan. Ambot kon may-ada ako dinhi viewers ha taga-Catbalogan. Mga waray. Mga waray, upay. Sa amo dinhi mga sarakyan, mga pinaka-service. Nandin ha Catbalogan, damo iton mga maghusay nga mga babayi. Bisan ako taga dinhi ha Samar, pero diri ko gud dinhi kabisado ha Catbalogan kay didto man ako dumako ha bundok. Tikang hiton amon Motiong, Samar, hiton Motiong, mabiyahe ko kita mga 30 minutes siguro. Bundok man ako dumako. Amo nga diri ko kabisado iton pinaka-city namon. Makadi anay kita Mercury, kay may paraliton kita nga bulong. Mercury. Yana man la ako manganhi. Salit diri ko kabisado nganhi. Pwede daw ko nganhi dinhi. Wow. Sige daw. Iyan, iyan, iyan. Maupay nga udto, mga taga-Catbaloganon. Amo ini iton one way. One way. Uy, one way. Pwede. Abi. Pulis kami. Ano pa? Turn left. Turn left. Mapalit anay kita na hin Andok's. Ay, Chooks to Go pala. Pansura naton. Kaya ito. Tagpira ini? Ya, mano, kita daw, ito na lang, 50 ako. Yan, kita kwarta. Wala, malulog ka na, ate. Eh, thank you, ha. Mahiya pa? Ha? Ano akon duha? Bayaran ko na. May dapat eh. Pa-check na ako na. Okay. Balik ka. Oo, may dapat. Mga oras. Ano akon duha? Ayaw nalimot ka na ako. Mabalik ako, may papalit na ako. Di Waray ka plastic? May sukli pa ako, ano? Ha? May sukli pa. Ano? May sukli pa ako. May-ada pa. Salamat. Amo ito iton city hiton Catbalogan. Amo, maupay man kitaon na yan, basta anhi bulod, oo. Wow. Asya ito may dagat, oh. Kaupay it dagat, makuan la. Mapuyo la. Sige, mauli na kita.